Kia ora whānau, well once again we're back in Ruatoki and it's good to catch up with our mate over here, Paira. Neha koroua, good to see you my, my mate. Likewise, Pip. We've decided to go out for a sneaky duck shoot this afternoon because apparently his young fella's a bit of a crack shot, so we thought we'd go out and get a bit of practice. Hey, brother? Something like that, aye, aye. Yeah. Where is he anyway? Ia kei roto o Te Arawa e haere ana kei te kimi wahine haere pea. I hoki kē mai Ruatōrea, haere tonu atu ki Te Arawa, he wahine tāna kei reira. Ahakoa, e 23 te pakeke nei. Mm. But they might well catch up, with, catch up with them later on, eh? Ah, so what's our, what's our kaupapa here? Oh, kei te haere atu tātou ki te titiro i te repo kai konā ana, e kene kai konā tētahi rakiraki hei tīmata i te ahiahi, ne? Mm -hmm. Ai. Ka pai? Ai. Ka tūtaki anō tātou ki a Ben kia mutu tana whaiwhai wahine i Rotorua. Whai anō, kua koa taku ngākau ki te aruaru tahi anō me taku hoa Rapaira. Apparently this, this is my mate's secret little posse. But I think Te Kooti was the last one to shoot a duck in that pond. Aue, kia tūpato taku whakatoi ki taku hoa, kei riro i a ia te nuinga o ngā rakiraki. Tae mai tātou ki te repo ko koe, huri atu mā korā he awe. Huri atu koe mā korā nei, anei, anei te repo kai konei, anei nō kai te taha nei. Ake nei he kai konā wētahi pārera nei. Ka hae tā. E te whānau, koinā te mahere. Me haere huna ki ō mātou tūnga. Mā hea ngā rakiraki nei puta atu ai? Umm, kua konei au e tātari ana ki tēnei taha. Ah, arā ngā rakiraki!